Atlantis. Bir zamanlar görkemli bir medeniyetin evi olan, ancak şimdi sadece efsanelerde yer alan kayıp kıta. Platon'un kaleminden çıkan Atlantis hikayesi, yüzyıllardır insanlığın zihnini kurcalıyor. Peki, Atlantis gerçekten var mıydı? Bu kayıp kıtayı bulmaya yönelik arkeolojik ve coğrafi ipuçları bize ne anlatıyor? Gelin, Atlantis'in sırlarla dolu gerçek izini birlikte sürelim. Atlantis'in hikayesi ilk olarak ünlü filozof Platon'un Critias ve Timaeus adlı eserlerinde yer aldı. Platon, Atlantis'i büyük bir medeniyetin simgesi olarak tanımlıyordu. Ona göre Atlantis, gücü ve bilgeliğiyle bilinen bir kıtaydı. Ancak kibir ve açgözlülüğe yenik düşen bu medeniyet, tanrıların gazabına uğradı ve sulara gömüldü. Platon, Atlantis'in M.Ö. 9000 yıllarında Akdeniz'in batısında yer aldığını ve devasa bir deniz felaketi sonucu kaybolduğunu anlatır. Ancak bazı tarihçiler bu anlatıyı bir metafor olarak yorumlarken, bazıları Atlantis'in gerçekten var olduğuna inanıyor ve kayıp kıtanın izini sürmeye çalışıyor. Atlantis'in izini süren araştırmacılar, Akdeniz'den Karayiplere kadar birçok farklı bölgede bu kayıp kıtanın kalıntılarını aradı. Platon'un tariflerine dayanarak, Atlantis'in konumu için 3 ana bölge öne çıkıyor: Akdeniz, Atlantik Okyanusu ve Karayipler. Atlantik Okyanusu, Atlantis'in efsanevi kıtası için en popüler yerlerden biri olarak görülüyor. Özellikle Azor Adaları yakınlarındaki okyanus tabanında yapılan sonar taramaları, bazı araştırmacıları Atlantis'in kalıntılarının burada olduğuna ikna etti. Ancak bu keşifler çoğu zaman doğanın oluşturduğu yapılar olarak kabul edildi. Bazı teorilere göre Atlantis Karayipler'de de olabilir. Küba açıklarında bulunan ilginç yapılar, kayıp kıtanın burada olduğu yönünde spekülasyonlara yol açtı. Fakat bu yapılar bilimsel olarak Atlantis'e ait olduğuna dair kesin kanıtlar sunmadı. Arkeologlar, Atlantis'in Akdeniz'deki bir adada var olmuş olabileceğine dair ipuçları bulmaya çalıştılar. Malta, Santorini ve Girit gibi bölgelerde bulunan tarihi kalıntılar, Atlantis'in burada yer almış olabileceği düşüncesini destekliyor. Santorini adasındaki Akrotiri kazılarında, M.Ö. 1600 yılında meydana gelen büyük bir volkanik patlamanın izlerine rastlandı. Bu patlama, bölgedeki gelişmiş bir medeniyeti yok etmiş olabilir. Bu antik uygarlığın Atlantis olduğu düşüncesi, Akdeniz'de bu tür bir felaketin yaşandığı dönemle Platon'un anlatıları arasındaki paralelliklere dayanıyor. Girit'te bulunan Minos uygarlığı, karmaşık mimarisi, gelişmiş altyapısı ve gizemli yazılarıyla Atlantis'in Akdeniz'de var olmuş olabileceğini düşündürüyor. Ancak bu kalıntılar Atlantis'in varlığını tam anlamıyla kanıtlayabilecek durumda değil. Atlantis'in ardındaki sır, sadece kayıp bir kıta olması değil, aynı zamanda insanlığın hırsına, kibirine ve doğaya karşı sorumsuz davranışına dair bir uyarı niteliği taşımasıdır. Platon, Atlantis'i yüceltirken, aynı zamanda bu büyük medeniyetin düşüşünün bir ders olduğunu anlatmak ister. Atlantis, tanrıların gazabına uğramış ve sulara gömülmüş bir medeniyetti. Bu hikaye, insanoğlunun doğaya saygı duyması gerektiğini vurgulayan bir sembol olarak da yorumlanır. Atlantis, insanlığın yükselişi ve çöküşüne dair evrensel bir ders olabilir. Atlantis'in varlığıyla ilgili bilimsel araştırmalar, bu hikayenin gerçek mi yoksa sadece bir efsane mi olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Jeologlar ve tarihçiler, bu kıtanın varlığına dair çeşitli teoriler öne sürse de, kesin bir kanıt bulunabilmiş değil. Bilim insanları, geçmişte büyük volkanik patlamalar, depremler ve kıta kaymaları gibi doğa olaylarının, Atlantis'in yok olmasına neden olabileceği teorisini öne sürüyor. Bu tür felaketler, gerçekten var olmuş bir uygarlığın sular altında kalmış olabileceğini düşündürüyor. Ancak bu olayların Atlantis ile bir bağlantısı olup olmadığı hala bir sır. Atlantis, gerçekten bir kıta mıydı, yoksa Platon'un kaleminden çıkan bir uyarı mı? Bu kayıp medeniyetin izini sürmek, yüzyıllar boyunca tarihçiler, arkeologlar ve maceraperestler için büyüleyici bir yolculuk oldu. Atlantis'in sırları belki de hiçbir zaman çözülmeyecek. Ancak insanoğlu, bu gizemi çözmek için arayışını sürdürecek. Bu videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Atlantis hakkındaki düşüncelerinizi ve teorilerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Her hafta yeni bir gizemle sizlerle olacağız. Gerçekleri birlikte keşfetmeye devam edelim.